Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với chương trình Mục nhận giọt tịch thọ. Nơi riêng rõ sắp đá, các bạn dừng chung nâng thuở bà chấp bọn đập hiếp vì bà tất cả nền nế đại bàn cạt lãng nâng sau bình ác cá chụp rút chung rạc đầy khám ác ra hòm. Nơi bên này, nâng chung rõ nịnh mốn. Hãy chung bà thọ ngôn thay xung chung biếp xua. Các bạn sắp đá muốn các bạn thị được bỏ dương bàn phía xa ông bì xây cam rồi bỏ xạ xây nâng đào mật đăng rõ vào bên này. Đại là bằng hành khu nâng bốn kế nâng nông sao bà nà ca cắt cái đầy khmai cửa hòm vẹn bí. Bà chăng từ nâng lục nguồn chia nâng lục khiêu xung phón đại trình mê đường nòm chọn cấp bước rồi bỏ bọc Campuchia bà chia thập tay. Các bạn sắp nà ca vẹn mũi bự quát rạc bàn kê rô khởi thả miên bì rô tập hiếp tên lỡ ưu kết tạc cam rồi chăng nốt chiệt. ឧក្រិដ្ឋកម្មទាំងនេះរួមមានការបង្ខំជនលៀសប្រជាជនចេញពីទីក្រុងនិងការសម្លាប់អ្នករដ្ឋការនិងទាហានសម័យលន់នល់ Nơi khả nạp đến bộ quát cầm phung tại đã bằng đăng xa tốt bởi trang nâng ca đã tốt cho bốn thần đề kỳ ốc môi chí vật ở bộ quát. Xong lòng rương xôn xôn phi vẹn phi cơ chạp đồng nà ca chưa bằng tó. Đại thư ca chạp bởi căn bằng thang bởi trang tình nâng chôn chọp cho tầng phi. Bọt cho tầng nút ruộng miến, ưu kết tạc cầm bởi lại bụi xác, ưu kết tạc cầm bởi trang mô sử chiết, nâng ca đồng lộ bằng biên dàng thôn thông ngô lưu sân thị xa nhà cổng dưa nào. Các bạn sắp đá muốn, dường bàn lượng dốc sẽ khai cắm được bỏ xạ xây nâng đang bận đơn rọt bởi về này đụng bồn kế, nơi không sao bởi nà ca mốc bằng hàng. Dường nâng bằng tỏ sẽ đáp sẽ khai cắm được bỏ đang bận đơn rọt bởi về này, cứ nẹ sợi ống sắp hành này. Nơi không rọt bỏ nốt, nẹ sợi ống sắp hành này bàn sợ xê sẽ phơi cầm nọt hạt bởi tỏa khuôn đòi xâm ngặt. Bàn tỏ bí rọt bỏ khai cửa hôm đồ rủ lúng, nẹ sợi bàn bảo sẽ phơi cầm nọt hạt bởi tỏa khuôn rọt bỏ quát thừa chương mù នៅក្នុងសេចក្តីថ្លែងការណ៍បិទបញ្ចប់របស់អ្នកស្រីនៅចំពោះមុខតុលាការអ្នកស្រីបានរំលឹកឡើងវិញនឹងការចងចាំរបស់គាត់ដែលបានកាត់ត្រាទុកស្រាប់តែនៅពេលរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យចូលមកកាន់កាប់ភ្លាមរបបនេះបានបង្កើតវិនិច្ឆ័យកម្មតែមួយពុះប្រភេទណែដែលខ្ញុំពុំអាចថ្លែងរៀបរាប់ឲ្យបានអស់គ្រប់ជ្រុងជ្រោយទាំងគេទាំងខ្ញុំត្រូវបានអង្គការបង្ខំឲ្យចេញពីផ្ទះសម្បែង នៅតាមផ្លូវខ្ញុំបានឃើញផ្ទាល់ភ្នែកនៅសោកនៅសាកសពដែលដេកស្លាប់ក្នុងថ្លុកឈាមពេញផ្លូវបញ្ចេញក្លិនអាសោចពីពេញបរិយាកាសហាក់ដូចជាយើងស្ថិតនៅក្នុងឋាននរកអវជ័យប៉ុន្តែមេធាវីអន្តរជាតិរបស់បងធំទី2លោកនួនជាបានសាកសួរដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីថាគាត់ពិតជាបានឃើញសាកសពទាំងនោះដោយផ្ទាល់ភ្នែកមែនដែរឬទេ អ្នកស្រីសុផានីក៏ពីម្សិលមិញអ្នកស្រីផ្ដល់សក្ខីកម្មថាអ្នកស្រីបានឃើញសាកសពនៅតាមផ្លូវនៅពេលដែលជំនឿគឺនៅពេលជំនឿនៅខែទី1ក្រោយថ្ងៃ17មេសាចិត្តប្រាំខ្ញុំអានកំណត់ត្រារបស់អ្នកស្រីនៅក្នុងរយៈពេល3ខែដំបូងក្រោយថ្ងៃ17មេសាចិត្តប្រាំខ្ញុំឃើញកំណត់ត្រាប្រចាំថ្ងៃតែម្ដងប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ឃើញកំណត់ត្រាណាមួយដែលនិយាយថាខ្ញុំឃើញសាកសព តែអ្នកស្រីចាំដែរទេថាឬក៏អ្នកស្រីដឹងទេថាហេតុអ្វីទើបអ្នកស្រីមិនសរសេរអំពីបញ្ហានេះនៅក្នុងកំណត់ត្រារបស់អ្នកស្រីបានជាខ្ញុំមិនសរសេរនៅក្នុងកំណត់ត្រារបស់ខ្ញុំពួកអីអានឹងសត្វសិសោតនីតកម្មខ្ញុំចាំនៅក្នុងក្បាលទើបបានខ្ញុំនិយាយចេញបើសិនជាអត់មានឃើញថាសាកសពនេះទេ ខ្ញុំ អត់អាចនិយាយចេញថាខ្ញុំបានឃើញសាកសពពីពេញផ្លូវទេហើយណាមួយទៀតពេលដែលបើលោកមានអាយុចាស់ចាស់ប្រហែលខ្ញុំនឹងប្រហែលដឹងពេលដែលយើងចេញពីភ្នំពេញទៅគឺគេមានបាញ់គ្នាដែរមានមុននឹងគឺថាមានប្រយុទ្ធគ្នាពីអ្នកពីផ្នែកក្រហមចូលមកក្នុងពេញប្រយុទ្ធជាមួយពួកអនគរបាលពួកទាហានអីចឹងហើយបានជាឃើញពួកទាហានខ្លះមានស្លាប់ទាំងនឹងអាវទាហានហើយខ្ញុំមិនបានសរសេរពីពួកអី ໂດຍອ້າຍຍັງຖືກມີອารົມລົນທົດນະມີອารົມລົນທົດນະປន្តែມີສະເພືຄະຄະຕິດຂ້ອຍສະເພືຄະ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 
អ្នកស្រីបានថ្លែងប្រាប់តឡាការពីអំពើខុសខើចជាច្រើននៅស្រុកត្រាំកក់ទង្វើទាំងនោះរួមមានការបាត់ខ្លួននិងការស្លាប់របស់ប្តីគាត់និងការស្លាប់កូនស្រីតូចរបស់គាត់ហើយក្មួយប្រុសរបស់គាត់ត្រូវបានប្រពន្ធគេសម្លាប់ដោយផ្ទាល់ប៉ុន្តែស្ថិតនៅក្រោមការចោទសួររបស់ក្រុមមេធាវីការពីក្តីអ្នកស្រីត្រូវបានបង្ខំឲ្យធ្វើការបញ្ជាក់ពីកលៈទេសៈនៃការស្លាប់កូនស្រីតូចរបស់គាត់
bạn ta lục sợi này vậy tha côn sợi rồi bỏ lục sợi nâng cứ clean chấm này à ha nó pe lục sợi khơi côn sợi sợi dùng rồi ha chẳng ta ta lục sợi miền chặt giang mấy mới sống về chẳng mấy ấy đấy và hai chiếc nhom cua tại phá phi bay này tí sẵn đầm bay ở lục sợi sầm ru là rom bán sụp buồn một quỳnh dạ men ca chư chặt nè nó có đuôi không chặt cho tập nè khiêm yul aram lục sậy tha sầm nô này cứ chỉ sầm nô mùi thưa lục sậy miền aram mình lo bữa ta khiêm chỉ dùng sway yul ta ta con sậy lục sậy slap đời xa cả ở ta há rư cọ đời xa chấm ngư cứ chớn rư cọ đời xa bảy hà nam sen tiền chẳng ai ban chỉ sna xong ta ta lục sậy ai chấm đẹp chun ong chấm lùm chấm đẹp ban té hạt mấy ban chỉ lục sậy mình ai chỉ diêm đào xong chấm này à ha pi nẹp phum rư sạch nhiệt để lục sậy scol đào pe chư giang vi hộp ai cao đi đào pe về lọp giang vi hộp bài hộp ai cao chà tàu đại đại chấm này đã dương miên là bỏ hà vậy đã chia chấm là bao hộ bài cao đã đại chấm này pe năng chà ở miền Nam tôi đã miền ấy thằng ơ. Ta trầm trâu tế bậc nhóm này dây thà bậc sân bậc côn sầy rồi bỏ lục sầy ạ. Ai ở rộp chùm này à, ai từ miền chùm này à ha. Ta kê bảo miền chùm này à ha kê bậc cót chia nâng ai nô rô riêng miền chùm vật bậc nhóm xông xu mà đòn tiền. Đòi xa mà miền à ha nô không rứ có đòi xa tái côn sầy rồi bỏ lục sầy kê mần ai hộp chùm này à ha ai bàn. Chấm này ha bỏ tu bay chỉ miễn có chư coi dương ọt miền Nam chỉ bị sắc cứ ọt Nam năng hò ọt Nam chỉ bài rồi hai cứ thâu tam năng cứ thâu sập đời ta ọt miền Nam năng hộp chấm này ha ọt lên cao dạ bác nhâm sâm bánh chọp sâm nu đại thưa ơi lộc sậy sọc sừng rầy này thì cho ta trăm trâu tế bờ sân chỉ nhâm dây tha côn sậy bờ sậy sập đời xa cảnh trơn ta bậc nhâm thanh chẳng ai trăm trâu tế mình miền đời xa ọt há cứ đời xa tay chùm ngư cảnh trơn cúp xong chùm ngư kia tăng pi mục ọt chùm này ha hộp cục còn hai nàng miền chùm ngư cả cảnh trơn là cha cúp xong chùm ngư kia nàng ọt năm pet bộ rôm bị châu kia กรมการปีกดิ้งกบันจึงอ่อนบังหายในเพียบบัญชีสังวะคณีจิตราในขนมสังขยกรรมลูกพองได้วิคมันกติยุได้โจรมในขนมการวิธีดอกใบเยิ้งดับใบเฟอร์การปีเพียบปีปัญหาจำลองจำรานี้คือโลกเมทวีนีจันดีดับโลกเมทวีคือเชียร์เนี่ยนิพนธ์สิเพอร์เกดำน้าสลากใดขมายกระห้องสไลปีปัจจัยกติฉบับหนึ่งเชียร์ตีปรึกษาฉบับอากรมเมทวีดาวเหมือนดังรถเวนีจ้าจมิสุชาลุกเมทวิการปิสัปดาห์มุ่นยังบานเคยลุกวิตเตอร์กับเป้ฮาวสะใจมีสก้าท่าเชื่อมโยงกับเขาฮาวประเทศอังจำลองจำเรียบานปรับท่าเปลี่ยนสมดายนี่คือมันไตรบานอันหนาอัยปราณครองตลาดกาเตจังตาวิมีนเพียบข้อคณีระเวียงการในขังเลยนี่อย่างโดยไม่ได้ใจจ้ายุทธศาสตร์นี้คือข้อคณีตื่นนั่งสมนัวได้กวาดบานซัวตื่นดาวมันดังรอวินิขนองเปสาวนาการติดกลองบ่อนี่ดาวซาตายโลกวิตเตอร์กับเป้ก็โดยเฉพาะเมตาวิกาเปียก็ได้บอกคิวสัมพอนเมตาวิดเตติดอ่ะกอดบานซัวเป็นเจ้าเป็นไทม์ดำไปตัวบานจมเหลาอยู่เรียงฉบับจุดนี้โดยสารกอดโยนคืนทานเอาเป้ได้กอดซัวสัมโนเป็นไทม์ดำไปตัวบานจมเหลาเป็นเจ้าคือกอดกระทะจมเหลานี่คือจมเหลาดอกเป็นตัวไงเฮ้ยกอดเธอบานจุกใจประกวดแม่นตามได้ขยมมือติดตะเพียบในสาวนาคาคือสิ่งก็ได้เป็นเจ้าเป็นไทม์ระบอบระบบดาวมันดังระบบวินิจขนมสัปดาห์นี้คือทัวร์ไอควัดแต่ตัวบ้านจำลอยได้ไปเจาะทางสะใสในเยอะอาจจะบาลว่าประมาณเดลูเมทวียังเคยทำเย็นเรื่องรายตัวครูนจิตรังตะบานเกียร์รอบในขนมตลาดก้าก็โดยเฉพาะในขนมจำนำในโรงเรียนเบียนชีวิตในขนมสุพื้นนั่งในขนมสายเพียบจนจิตดำจมพัวประปอนฉบับชีวิตตาองจมลมจมเรียบวีตำไลอย่างโดยได้จมพัวตำไลในสกายกรรมได้บานดอลในขนมตลาดก้านุบานหายบัตรสัญชีพอร์ตเบียนต่างอ่อนนู้วิเคราะห์บัญชังอัมพีอังไฮด์ได้เปียปอนดูเหมือนหายวิซีสังวะขณีจะมวยนุพอต่างโดยไต่เตี้ยได้เกลือเลือกยาวมาแต่ใจเปียซาขนมเปย์จุ่มนุ่มจุ่มเรียโดยฉะนั้นขยมเชื่อท่าอังจุ่มนุ่มจุ่มเรียหนึ่งพอดอดำไลเอาพอต่างนู้ชีซาดวันดำใบกับน็อตอัมพีโปรตีเพียประบอจนชอบชาวต่างปีก็บรรทายบัตรสัญชีกับน็อตไฮด์ได้บอกว่าเซ
không nơi nơi ca dồn khởi bỏ ra miền mà chúm nuốn cứ quát tờ xế đòi dung từ lớp bỏ ra miền đòi tới tiết đại quát bàn lứ hay bỏ ra miền mà chúm nuốn tiết quát phẩm máu mơ từ lớp ông hai xế đại cát lăng tì gửi lại xế nhé hay quát mà bùng ai bùng rích nơi khlom xa nơi cầm nọt hai đọc quát rưu mô cô ai cơ xa đọc quát đài đây chứ nế tôi bây giờ ai cơ xa bộ phết năng chẳng đã dịch tư tớ nhóm dồn khởi tha ai cơ xa bộ phết trong khối nếp viên miền đồng lại điện tiếp chuyển nơi bỏ ra miền đài quát đại bẹp quan khuôn quát toàn nơi nông sở máy khả mai có hóa mà có bản thái cái nơi thầy dơ mộc bà thật đại nè xe rấy có bàn pháp điệt thả quát bàn khớn chân chọp chọp từng bì nẹ cư lục nguồn chía nâng lục kêu xâm phón từ tu sân ạ cách nơi gà rạch thàn chi bà lái nơi nông sở hạ cỏ chá nâu sẵn công cầm chìa chìa thượng tay mai khả hóm cư lục át tà mộc quát bàn ôm mê đặng nôm khả mai khả hóm bay ru đà miên chì rật luôn tàu chúc nó tin nó phụ lục bò bót kêu ông phá nguồn chìa hay nâng tà mộc quát chì lan quát đầy khuôn chà có tàu tu sân nặng cách nâu cao than và lai ô lai chì và lai ô chì bọ đầm bay bôm tắc nâu băng ô chì bọ cho tàu than ní cho tàu còn lách nò tiếp lương đầm bay thơ sài ở bàn bay đòn nông môi nằm chà trong này bình chạy bị chùm nói đầy kỳ lực làng thả tì tàng lúc trở bán kỳ chạy tốc thay chỉ tì tăng cùng rù dưỡng trở lọc một chút biết mình kỳ đề dụng bỏ dưỡng cư lục ní chẳng đi vịnh mê thì bí dương trọng đằng thả ta hẹn đây bàn dìa phó tàng chào bởi càng thả mê đạo nông mai cửa hóm từ tù sản ạ cách nơi trăm cọ nóng vì bẹp bọn nâng xâm nông rương ní bàn phó tàng từ lúc cứ chôn xoáp nơi cà tật thu cơ trấy rồi bỏ chôn chọp chào chẳng bí rút chờ môi nâng bọt lửa mơ đại cả lái nơi sọc tam cộng tam đồng chỉ tu tới dương mơ khơi tha nơi sọc tam cộng nó kia ra khơi tham biên bọt lửa mơ trả ơn cả lái hay đại chưa việc đại đại thất nơi khăn ông bọt lửa mơ nơi ở các cam bị chạm rủi xiết chỉ tu tới việc bị bạ na đại sờ lá cái đại khăm ai có hôm thở hổ phò tang chụp nơi cao tự thu có trời đổi toàn rồi bỏ chuyên chụp chọc nếp bên đi hay bật chạy thật quạt nó bật chạy bàn rồi bật bọn mưa thằng ổn nụ đổi khuôn quạt chẳng tế phó tăng đại miền ủ tờ hò đôi chì đang mà đang rồi bên đi quạt bàn chào hồi thả quạt bàn khơi chuyên chụp chọc nếp bên tăng bì ruộng nếp quạt bàn tới trụt bình đất đó sọc tràm cọ nó cứ chào bình chăng ở khơi ca châu ruộng rồi bỏ quạt nơi khăn ông ca bộ phật bọn mơ ca cho rùm bọ quát khăn ông ca bộ phật bọn mơ nó ai trai một rụp hiệp tìm mối ta mới ai ta mới dạng ca quát bản đăng bò đồ miên ông phi ông hai đại cải láng hay quát bên chất khăn ông ca khơi nơi ông hai thằng ông nu bàn cải láng chấn hay ai chứ ca chứ phai nơi ca bọ quát đấy đâm bây ai cam bộ phiệp đại cải láng nơi khăn ông sọc tam cọ nó vì trở bàn ảnh vật đối đá cái bàn rau khơi hai giờ mình tự chơi bị phía xa nơi bên đi xã xây thầm mây mười rục tiết cư nẹ xây chiêng xây móng bàn làm đó sẽ khai cắm nơi không tà là cá ca bì sạp đà môn nẹ xây bàn điệp đó bì ca trời kê bằng không ở điệp cá về đại quạt đuôi nơi sốc tràm cọ nô bọp nô cư nhầm mình mến mà chất điệp cá được chất anh tế đó bê lấy cái co hào cư nhầm mà tiết nhóm có miền ca rộn thốt hay phây mình đang thạc nhóm ca rương ấy đài đó bê là lúc nhóm mà đó là con sạp tài bà thiên con nở rí mua ớt gọt có bàn bạp thà ở lâu riệp cho màu dục năng ăn ca xâm rạch bà đạch nhà dục năng ấy nhóm có miền ca rộn thốt mình đang thạc nhóm riệp ca chỉ mùi dụ bà chôn ná có nhóm ớt hiến xua kê đài nhóm thắng sạch tàu lơ bục mà đài nhóm phải ai tỏ lừa bụng mà đai nhóm là cái thà lâu hỏi ngay dân côn ăn ca rư mùi côn là bụng đai nhóm chơi lại thà nhóm côn ăn ca chẳng côn ăn ca riệp chòm dục năng ao riệp chòm khua nào cứ ăn ca đạch nhà ao dục năng ngay đó nhóm ngó nhóm có trầm bán nhóm có xua thà cho riệp chòm ao chỉ mùi dục ở chuồn na đó cái thà mùi trí tu ta dục đại lục xoay khơi chlộp đại lục lực hàng cầm tiền nữa lục xoay miền ban luôn nằm đây chùm mùi nâng cua xa lục xoay được gặp đại lục xoay thế
Cha miền. Ta bê nô lục xây thưa đòi smart chất rư cô đòi bằng không chất. Nhâm trâu thật smart chất. Bà cà nà dân cà miền bánh hà, khai bì miền cổ thật nạ. Bà ế nông cà phê khai miền chlộp nâu bì cọm chân. Nhâm đôi tha xùm rúa chất, đã chất. Nông chất tha vì chi viêng phát đầy bà bôn. Vì thằng ai này tao vì chi viêng phát đầy bà bôn. Ất chi viêng mình phát chân nhâm trâu thật xùm rúa chất. Tổ lá cá, cậu bán sát đắp sẽ khai cắm bì cà rầm lộp xếp xôn thầy vẹn kai bì cà bằng khom riêp cá phong đài. Bộ nìa xa phùm nhóm nâng á. Nìa xa phùm nhóm nâu nâng. Kể do bò à miên do nhóm bò à miên máu trô khung. Kể đăng rương mật nhóm bì nạ nâng. Miên nạ cà mà ba nó không nâng. Cứ chập rầm lộp khúc nìa thằng ơ. Nâu biên nịch. Thế là không lấy bồ. Bọn biến nào mất phạm nhóm bí nạ năng nữa. Nâng ở slop phùm nhóm mà cái dò bọt ấy bị miền ca hề cãi. Cái nghĩa xa không khu mà cái màu. Hay màu quả tư vinh quật. Bà này dì lên thì ngồi nhóm thả. Ôi ạ bà này. Tả miền khó. Cứ dò đã biến ích năng á. Bộ quả nạ không bộ nạ. Thông nó không nóng cứ cái rùm lộp hơi cho ca sạch. Hơi cái nòm vô tự bạch. Mà đang cái vô tự đặt nâu cục nà. Dùm lạp nâu cái lấy nà. Bạch là hốt. Chân chọc cho từng bí có trời bàn kê cho bà cánh bị bọt bẹp bọn tình nâng ca bằng không mà riêng cá đại chỉ phân hạch mối này ưu kê tạc cám bà chàng lưu chiệt. Dương tự lọc từ chút việc mình kê tự dụ rồi bỏ dưỡng cư lục mê thì vì này chẳng đi xa chỉ thấm mấy một đoàn tiệt. Bạn lúc mình thì biết dương khuyên thà bật hiện nhá quạt bàn to và ông bì bình chìa riêng cả cứ thật là không còn dù bài tiếng prám đại an vọt đòi rồi bỏ cảm chìa bật chìa thật tay. Lúc mình thì biết bà tam cô cũng đất rồi bỏ bình nhá ta rồi bỏ cảm chìa bật chìa thật tay nâng miên cô đại ở vấy chung bùa bọt bình chìa riêng cả nâng bạn. Dương bơ khuyên thà cô dù bài mùi không chùm nào ông cô dù bài tiếng prám đó cứ tự bàn bằng cả láng đầm bày cao biên an vọt. Nếu bạc đề vật, xin cùng dùng này bạc công ty Campuchia nó cứ bẹp bọn tên nâng cao bệnh chia ở riêng cả. Đại là cả nó cả là nó tu tàng bệnh tế này bệnh tế Campuchia nó tạm đoàn. Cô đau mùi khăn ông chùm nào cô đau chỉ trả nó cứ dương mưa khuyên thà. Đau xa tái bạc công ty Campuchia chọn ở miền cùng nào ơn bệnh chôn nâng trả ơn chương mùn. Hay quát cô bà cát chìa cô lưu dụ bài này kà riêng ở bì bì bìa chìa cồng là ứng cứ tìm mũi cứ đâm bây ở cầm chìa chụp tay cứ ổng kà nâng còn ai cực cồng bán nơi chỗ của Việt Nam rồi bảo bà tay cầm chìa tàm bà dạng kà riêng cho mình nụ cứ kà riêng cho bì bì bìa chìa cồng hay nâng kà ruông tùm nây rồi bảo nét đại trai bán kìa riêng cho bì bì bìa nâng. Nhưng mà khuyên thà cô đau xâm khăn đài đại dương đại miền tự xe nơi khnông đại ca nơi khnông đại ca đồng nọ sai đã bỏ xã chạy cầm sụp xuống cứ ca riệp chom mình nu nơi khnông bắt tay cầm chia ở miền cầm nào anh tràn đối đại lục bồ bát đại quạt chia lấy khá bạ cùng đi cầm chia khnông sớm mai nút quạt bàn lược lãng ca bị chân nam ở quan bầm buồn đời chật sập bầm bớt hay quạt bàn lược lãng xa chỉ thay mà đồng tiết nơi khnông sân để sạt nạ chiết muối đại thà. Cảm chế chế tới chẳng ai cầm nâng bởi chế chôn cảm chế lãng đó mà phải liên nẹ khả nông dạy bởi tại đọc rư đập răm chân nàm ấy. Nhưng kinh tha ca rùm lốp xếp xanh thử vẽ cư miên đại bình chốt nữa khả nông bọt chọt bởi cánh khả nông xong lòng rương xôn xôn bí vẽ tì bí đài. Lúc mê thì vĩ ta bởi ảnh nhá miên chùm nát ca chùm môi nông bọt chọt bởi cánh giang đôi mặt đạch tờ bản. Nhưng kinh tha tang bởi ảnh nhá, tang phía kì đó tay tiết, đôi chìa mê tử vi cạp, mê tử vi đang bình dân rộng viên lý để thuốc ca quam trâu từ nâng ca nghe bởi ảnh nhá nâng quạt bàn bổ mô phó tăng chán á, đã cho từ xa lạc đầy khám hai cơ hôm, đài bằng hai nhóm phí ổng hát này ổng bơ rùm lộp. Nơi xa lạc đầy khám hai cơ hôm ní, biết tha rùm lộp, ổng hát đại bẹp bọn từ nâng ca rùm lộp, xe dân tử vẹn nâng vì miên tất tập hiếp bì khóc nha. Tại tập hiệp tìm mũi cư cái hai thác ca rùm đồm nếch đòi bằng khom bằng tòa bì ca riêng áp hiệp đòi bằng khom.
phía kia na đã bù rót na đã cầu bị rìa phía quạt bạc để sai cả rìa phía cả ruộng đồng này nấy quạt ai miền tây hà đôi chia quạt từ bàn kề bị trụ do từ sầm lấp rứa muôi co bắt luôn này chợ đàm rứa muôi kề từ bàn kề cầm riem cầm hai chợ đàm tây hà mỗi tiết cứ ăn hết nấy cả rụng lốp xếp sân từ vẹt thèm đòn nhưng lựu từ họ đôi chia sao bên ca cà phê sập đàn đi đang của đăng rồi bởi vì mình nhé quạt ban về chạy chun đã ăn sao bữa nãy cá tha mất phe quạt sẽ chia sẻ tray pi rút tray ban kia về chun plak đồ bị cái lại mùi từ cái lại mùi tiết hãy quạt từ tua ban còn miên thắc tray để chỉ mất phe quạt nó tray ban kia đồng lộ hãy ăn hết năng mến để cá lang để ti cái lại từ mũi cứ cá lang chờn cái lại nhá cứ phe quạt năng cá đồng lộ năng nơi mình ti son để sóc của miên nơi cá là than của miên hay hãy đại trở ban kê dọc phẩm mô phó táng dù mà tôi chạy phía xa nơi sẽ là cái này không ai có hôm đại rộng ở khương cho tôi tác ông hai đơn miên đại ọt đôi lái bọt đồng lộp nó bị khó hẳn tích vì cà rượu bìa bìa đời xa tại xã trái cọng sướp xuống rộng ở khương nhằm bị phai nạ ca rùa mê phai nạ ca chênh bì mê đường nông cầm bùn màu ấy thật cảm ơn thì được bảo dưỡng bản chiến cho đo tìm mình chọc hỏi dân chống xông thay một nọ côn dạng chế trước trong buổi luận mê tivi đi chặn đi đại chỉ ti bức xa chấp bắp ở cầm mê tivi đang một đằng rót vào bên đi đại ban trong nay bên vừa đầm miền đầm lấy anh chơi cho rùm đào dập bó tẹt tôn nâng sầm lòng đường xôn xôn pi vẽ ti pi này cam vị thi được bao nhiêu nâng từ lớp một chuột từ tuổi này chân với nơi sập đá cáo nơi vừa liều mang đặt đá cứ mang phần bốn anh xem sập này ti bức tam rồi dạng chọn từ tuổi sĩ thị ân cảm ơn thì được bảo dưỡng còn đang biên chạm sai chun lang bánh nơi riêng rồi ngày chắn về liền mong bày sam sơn meti đầu xiết nơi lưới cần chọn tour siêu thị ấn đừng mong promo sam sơn meti lần nhất nơi lưới cần chọn tour máy tv nơi phoenix cho mặt thảo ngôn thấy hai những trong rạn định mới xong complete rong jam tour snack cảm ơn thì được bảo dưỡng nơi pekrai phần tai phoenix dương trong từng ác nhất xong ở cồn sống trong điệp lìa